Hrơi anai mơi bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh ră anai lu mơta yơh kơ tơlơi dleh dlan hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tơlơi truh lu anih kơ tơlơi angĭn ngot ñu yua kơpŭ kơthel Yagi. Anŭn tơlơi kơpŭ kơthel Yagi hiư̆m pă thâo mơ̆ kơnuk kơna ñu lĕ chống bão chống lũ ñu lĕ. Ih ƀuh truh thŭn blan hiư̆m pă tơlơi chống bão chống lũ tơ ñu. Mă mơ̆ng lơ 8 truh lơ 9 truh lơ 10. Ta ƀuh ră anai, truh lơ 11 anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tui mơ̆ ñu pơgang. Anŭn anai ta ƀuh abih bang bruă hơdră tơlơi hiăp mơgao mơang pơđĭ ñu. Dah mơnuih ta ngă lĕ hiư̆m pă ñu lĕ khủng bố. Lôi kéo, xuyên tạc ñu lĕ ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lah hlơi ñu ur. Ih ƀuh mơ̆. Ñu ƀu thâo ñu ur ôh tah. Anai ka ôh anai. Măt kơčưm akŏ blung. Lơ 11 blan 16. Blan 6 thŭn 2024 anŭn ta ƀuh laih. Hiư̆m pă anŭn lăk chương trình mở đầu đôč. Anai kiăng ƀu tlôn anai dơ̆ng hiư̆m pă. Jing thŭn anai dơ̆ng, thŭn 2024 anai ñu thiệt hại hloh kơ anŭn dơ̆ng. Kơ tơlơi sang. Hmua mơdê, jơlan, kơban, tơdrong anŭn. Ih ƀuh bĕ. Anŭn anai tơdrong mơ̆ng đưm ñu iâu tơdrong sông Hồng dih. Hmâo mơ̆ tơlơi tlưh, hmâo ka tlưh. Tơdrong anŭn mă mơ̆ng thŭn 75 laih tơdrong. Ƀu hmâo tlưh tơdrong Prăng ngă, samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă tơlơi tlưh. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă ruă ruê tơ ih ƀuh, abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ta ƀuh klă laih. Kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu nao kơ tơlơi rai kơ ñu pô yơh. Yua mơsĕ anŭn lu mơnuih ta ƀuh lĕ mơang mơgao. Ñu ih tui. Ñu ƀu thâo huĭ kơ mơnuih lŏn ala ôh. Nao pơ Mi pơkơdơ̆ng hăng Mi mơ̆n. Dŏ hăng tam djai ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆n. Djăp čar ñu nao ñu sa djơ̆ ñu lĕ. Samơ̆ ră anai tơlơi kơpŭ kơthel anai hiư̆m pă. Ñu thâo djơ̆ mơ̆. Yua anai bão Yagi anai. Abih bang bruă hơdră. Arăng brơi tơ ñu ƀu thâo ƀuh. Brơi ñu thâo krăn kơ Ơi Adai. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh met wa. Ñu thâo kơkuh rup trah kơ ñu. Thờ đảng trên hết ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi thờ đảng trên hết hiư̆m pă anŭn kơpŭ Ơi Adai. Ih ƀuh. Mơsĕ anŭn kơ mơi mơđung tơlơi yet lê, mơi tơdah ih lăng kơ Facebook, ih ƀuh mơ̆. Kâo mă video mơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Lĕ ƀing tơpul Yuan ñu chia sẻ, kâo mă mơ̆ng anŭn kâo mơdah brơi ană ƀuôn sang ta lăng klĕ. Samơ̆ tơm brơi hmâo dua video kâo mơdah đĭ lĕ ñu tơyap tơlơi video anŭn ñu ƀu kơjăp ƀu klă klă đôč. Yua kâo ka ƀuh lăng pơñen ôh jing kâo mơdah đĭ. Anŭn tŏ mơ̆ hrơi tơm brơi, hrơi anai kâo mơi mơdah đĭ ruă ruê kơ tơlơi ia lip, ia kor, ia dăp sang, lĕ mơnuih djai, lĕ ta angĭn pŭ kơthel. Hmâo tlưh sang, lĕ tơ̆ng wơ̆t ană ƀuôn sang ñu lĕ rŭng mơai tăm yơh. Anŭn ta ƀuh ñu lăm ñu tơlơi luč tơm kơnăm, ƀu djơ̆ mơ̆ng trăm ôh, mơ̆ng tỉ tăm yơh, tỉ đô la tăm yơh, kơ tơlơi lŏn ala ñu thiệt hại anai. Yua hơget lĕ, mơ̆ng đưm ta ka ƀu ƀuh ôh hmâo tơlơi ia lip pơ Hà Nội. Anai yơh, samơ̆ truh thŭn 2024 anai. Ta ƀuh ia lip tam tôm klôm tăm yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ƀuh lĕ mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Ñu dưi ngă kơtang. Ñu ngă kơ ta, ta ƀu dưi ngă kơ ñu, hmâo mơnuih ngă kơ ñu. Ñu ngă kơ ta, ta hmâo hil kơ ñu, hmâo mơnuih hil kơ ñu. Yua anŭn yơh kơ tơlơi tôm klôm ih ƀuh. Yuan ñu pô tăm hiư̆m pă, tăm pah mơ̆ng anŭn tăm kiăng djai djel mơ̆ mơnuih gah miền Bắc ih ƀuh. Samơ̆ ta lĕ pơhiăp anŭn mơ̆ ta, ta hmâo hiăp anŭn ñu ôh. Ta anŭn kơnơ̆ng ñu nao čăm ƀing, mă krư̆ lŏm ta kiăng ngă pô dih ngă pô anai. Ta kơnơ̆ng đuaĭ ta mơ̆ng pơdơ̆ng ta ñu ôh. Ta angĭn kơpŭ kơthel ta. Angĭn kơpŭ kơthel ta ƀuh mơ̆, ta ƀuh. Yua triă Ơi Adai kơ, tơlơi pŭ kơthel, tơlơi phiăn kơ. Pơ anai hiư̆m pă, ñu hmâo angĭn pŭ kơthel lĕ hiư̆m pă ta ñu. Pia ling kơhan ƀing bộ đội tăm yơh, ƀing cơ động. Chống bão, chống lũ ñu lĕ. Anai chống ih anai. Ta ƀuh tui mơ̆ ñu chống. Tơlơi chống ƀlŏr ñu ih ƀuh yơh. Sĭt tui pơdơ̆ng kiăng hăng bruă Ơi Adai lĕ. Bruă Ơi Adai tơlơi truh lĕ truh yơh. Pơ ñu lĕ chống bão chống lũ dơ̆ng. Tui mơ̆ hă. Anŭn tơlơi ta ƀuh ñu ƀlŏr kơ ñu pô met wa. Yua anŭn mơi dŏ kơsem lăng. Ƀu hmâo pơdơi hrơi mông hrơi anai hmâo tlưh. Kơban dơ̆ng mơ̆n, tlưh tơdrong dơ̆ng mơ̆n. Hrơi anai. Tơm dih anŭn lĕ lăm lơ dua păn anŭn ñu kơ anih Phú Thọ. Tơm brơi. Jing hrơi anai đa, jing tlưh kơ anih Ninh Thuận. Kơban tlưh mơ̆n. Gah Phú Thọ anŭn thâo tơm tuh čô ji. Nao anŏ anŭn. Anŭn ñu cung cấp thông tin mơ̆ ka ƀuh klă, klă lĕ mơ̆n dân số mơnuih ji. Pơ dân số mơnuih kơ tơlơi tlưh lŏn sang lĕ đa ngin pơh, lĕ dơ̆ng tlưh sang anai dih lĕ. Ka thâo dân số lĕ mơ̆n, ñu ka ƀu pơdah lĕ mơ̆n. Gah truyền thông Việt Nam. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ mơi tơlơi yet lê ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang ah. Pih păng mơi mă tơlơi pơhing, mă mơ̆ng tơm arăng mă đung đĭ. Lĕ dơ̆ng đa ñu pơit kơ mơi. Lĕ đa đa arăng kah pha, Yuan yua chia sẻ anŭn. Hiư̆m pă kơ Yuan anai tơdơi pă ñu nao. Ih lăng yơh mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ƀu mŭt ôh pơ Mi lĕ, tai trŏ kơ ñu lĕ. Ƀŭk ñu nao mŭt kơ Mi yơh. Pơ mŭt, mŭt Mi mơ̆ Trung Quốc kơ ngă kơ ñu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đưm mơ̆ng thŭn, đưm truh ră anai hmâo mơ̆ tơlơi tơnap tap hloh kơ sĕ anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Sang kor sang mơ̆n. Rơdêh ñu kor rơdêh mơ̆n. Pih păng yơh. Gah anih Thái Nguyên dih, gah miền Bắc dih, gah Thái Nguyên dih, hiư̆m pă. Ia lip tơm ƀing jŏk dŏ sang tlông đôč thâo. Pơyŭ ia dăp pih păng tăm ƀing rơdêh dâo, ƀing dram gơnam lu mơta dăp pih yơh. Gah Thái Nguyên anai. Anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ tơlơi ñu mơgao ñu ƀu pơmĭn ôh cộng sản ñu ta ƀuh kơ tơlơi anai ñu lĕ ruă ruê kơ tơlơi djơ̆ ñu ñu lĕ. Anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu kêu kêu. Kơ čar Mi kiăng tai trŏ tơ ñu. Kơ jơlan. Samơ̆ mơ̆ng hlâo arăng tai trŏ kơ ñu lua yua dah. Arăng ƀuh lĕ kơ pih păng prŏ kơ ñu ngă. Tlê kơ yua ñu pô, prai kơ ñu pô mơ̆n. Leh dơ̆ng. Tơlŏ tâo leh čroh noh ñu pư̆ pih păng. Ia hơjan ƀu hmâo anŭn dŏ ôh jing. Jing pơƀut anai mơnuih. Lŏn đaŏ. Yuan pia đất bằng anai yơh. Anŭn tơlơi dah mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu thâo plih ôh. Ñu ƀu thâo kơdŭn ôh. Tơlơi truh kơ ñu hloh kơ anŭn. Lăng tơlơi truh anai mă, tơlơi mă mơ̆ng lơ dua păn. Truh lơ 10, lơ 11, lơ dua anai. Ñu mơdơi mơ̆n. Liên tiếp tăm anai tơlơi truh. Kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Anŭn ană ƀôn sang kơ ñu pô tăm ñu ur tăm yơh. Yua amĭ, yua ama. Kiăng djru hiư̆m pă tui đang ñu djru mơ̆. Đang mơ̆ djru ôh. Tăp năng mơnuih ană kơdăng ƀôn ƀan plơi pla kơ đuč. Gum gôp braih. Đa. Ƀu hmâo liên quan kơ ană ôh djru. Pơdah arăng pia ană prăk, pia ană gơ̆t tai trŏ mơ̆ng rơngiao ană ñu tai ană lăm ană hlâo. Pơ mơnuih ƀôn sang ñu hơnai hiư̆m pă. Tơlơi ia lip, tơlơi ƀu thel, ñu nao djru mơ̆, mơ̆ djru ôh, ñu dŏ lăng đôč. Anŭn tơlơi yua đang ăn hại ñu yua. Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ñu ƀu thâo kơ kiă kriê, ƀu thâo djru ƀing mơnuih, kơ tơlơi kơnăp tap ôh. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang ta, ta bơni Ơi Adai mĕt wa, pih păng, tơlơi gah anih lŏn čar ta pơngư, ƀu hmâo ia lip. Yua dah ta, ta tơnap lu laih. Laih tơlan lu laih, kơ tơlơi ñu ngă sat. Anŭn ră anai ƀơi arăng prai hơdră ñu, anŭn prai pơ Hà Nội ñu dih ñu. Gah miền Bắc ñu dih. Anŭn gah ñu ƀuh, brơi ñu thâo krăn. Bruă kơ̆t ñu ka ƀu ngă. Pơ tơlơi anai djru kơ ană ƀôn sang, ñu lĕ anai čŏng ƀao čŏng lu. Pơ hiư̆m thâo čŏng ƀao anai djru ană ƀôn sang ia lip anai tơpia mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơdrăm kơnam ñu, đa lĕ pia, pia đuaĭ gơ̆ mơ̆ng đa đĭ sŏng, đa đĭ kơban anai yơh. Pia đuaĭ, samơ̆ ñu lĕ čŭt, anai čŏng lu čŏng ƀao ñu lĕ. Anŭn tơlơi hiăp ñu mơgao, đa ƀuh mĕt wa. Yua dah rĭm čô mơnuih lăm hmâo pô hlơi ôh, hơdip lĕ tui pơgang lĕ ngin ngot. Hơjan ƀu thel. Kơnơ̆ng Yuan anŭn mơ̆ ñu tui pơhiăp anŭn mơ̆ yơh. Rĭm thŭn anai čŏng lu čŏng ƀao, čŏng lu čŏng ƀao anŭn. Bruă mơ̆ng đưm tăm mĭn sĕ anŭn mĕt wa. Yua anŭn weh, mơi tơlơi yet lê anai, bơni pih păng ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi Jrai New Free anai, mơtă mơtăn brơi ih ƀuh. Tơlơi truh kơ ană đuaĭ Yuan. Laih dơ̆ng yua ñu kơ ƀu thâo plih ôh. Yua tơlơi phiăn, ñu kăn thâo ngă tui lĕ, thâo khăp lĕ kơ mơnuih pơphun pơlŏn ƀu ba. Yua anŭn mơi anai lĕ mơđung tơlơi yet lê mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ brơi ih thâo mưn, ih thâo răng, ih thâo ƀuh hơdră. Yua dah tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ kơ ta lĕ mơ̆ ta pô hơdră Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih. Ih lăng sa hrơi tơi ñu lĕ. Giăm čơtuč lŏn ala. Giăm đôč ka ƀu tuč ôh. Lŏn pư̆ anai, ta ƀuh laih. Lŏn pư̆ čư̆ gơi. Čar anai blah čar dih, čar dih blah čar dih, điu găp tơ ñu. Amĭ hil kơ ană, ană hil kơ amĭ, kah pha pha djuai pha nian tơ yơh. Ih lăng lăk tơlơi hơdip ta anai hiư̆m pă hmâo mơ̆, djơ̆ mơ̆n. Ƀu hmâo plĕč ôh mĕt wa. Ñu ƀuh krăp krăp laih. Mơsĕ anŭn mơi hlâo mơjưh tơlơi dleh abih bang ayŏng adơi ƀôn pla khăp ing ih ƀuh laih tơlơi video kơ mơi ruă ruai anai. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah, brơi sem lăng pơñen ƀuh klă kơ tơlơi phrâo grăp hrơi mông Jrai New Free. Bơni ƀôn sang khăp ing.